Na, sy'n popcorn ma heno, naill wyllwch chi beth sy'n ma. Prosecco, a digon ohono fe ar gyfer seremoni wobrwyo gyntaf Gŵyl Ffilmiau Rhyngwladol Cymru. Fel nes ti wefan allu nos a Eiros, un o'r bobl sy'n tu ôl i'r ŵyl newydd hon. Gweithio ni de, beth yw'r ŵyl de? Gŵyl Ffilmiau dio, so da ni gael enwebiadau dros 25 wledydd gwahanol. So yna lot o brosiectau dod o mewn a mae'n elw. So o ran sefydliad, dyna'r gobaith ydy bod ni'n adeiladu dros y 5 mlynedd nesaf fel rhan o'r gŵyl, o'n i dweud ffilmiau. Pam bod eisiau rhywbeth fel yna ar y Gymru de? Beth yw'r rheswm dros i chynnal un y lle gyntaf? Wel, syniad ydy, fel ni dweud, dyn ni'n ddielw, so mae'n blatfform i'r gwneithurwyr ffilm yng Nghymru a tu allan hefyd. Ni dweud, mae'r gyd o gledyn yn ei foes o America, dwi'n mynd i siarad nhw wedyn, Australia, Canada wedi dod draw jyst ar gyfer y penwthos, so mae'n ddechrau gwych i'r ŵyl. Ie, mae'n wych i glywed bod gwmynt o ffilmiau wedi dod trwyddo flwyddyn gyntaf, ond seremoni wobrwyo heno, sawl categori sy'n chi wedi llwyddo i lenwi nhw i gyd? Mae'n 18 categori gyd, heno, fel ni'n dweud, o cwr o bob man, a mae'r beirniad wedi bod wrthi'n brysur yn penderfynu ar yr gwobre. A tithau fel un o sefeinwyr yr ŵyl yn hapus gyda'r safon hyd yma, y flwyddyn gyntaf un? Flwyddyn gyntaf, ie, dyma ni'n dweud, gobeithio yn adeiladu ar gyfer blwyddyn nesaf, gobeithio pawb yn enjoyo heno hefyd. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Eiros, am y tro. Tim, as we heard there from Eiros, people have travelled from all over the world, and you've travelled from the US of A? Omaha, Nebraska. So, can you tell me a little bit about your film and why you decided to come here to Wales? The film is actually kind of a love letter to my wife, who passed away not too long ago. And when we went on our honeymoon, Wales was one of the places we went to, and it was her favorite place from the honeymoon. So it just seemed kind of important to me to somehow make sure the film was shown in Wales. Yeah, and it sounds like an incredible film. You've been to hundreds of locations, haven't you? Yeah, a lot. A lot of places, yeah. So are you enjoying your time here in Wales? Yeah, no, I've been here several times. I always love being in Wales. Well, thank you very much, Tim. So the drafod yn gloi, a Ruth, wyt ti wedi bod yn rhan o ffilm fan hyn gyda'r gŵn bwrheddig ma fan hyn? Bethau ti'n bach am y ffilm? So un o'r ffilm yw Gŵyl, a ffilm ddogfen fer yw'r ffilm sy'n canolbwyntio ar harddwch naturiol y Gŵyl, a llawer o leoliadau gwahanol yn cael ei ddangos yn y ffilm, a so erioed i gweld y Gŵyl yn cael ei ddangos fel ar blaen, so i'n brawd iawn o weithio wrth ochr Giorgio ar y ffilm. Dwi'n meddwl welon ni glip bach o'r ffilm, oedd lot o drones a phethau fel ni, ynddo fe? Sio brofiad oedd hwnna? Profiad da iawn. A tithau o Abertawe, ti'n falch i weld bod yna ŵyl fan hyn i gael yn Abertawe nawr? Prowd iawn. A gan tawr tro cyntaf mynd i bod fan hyn, mae 52 o wledydd wahanol, a dwi'n credu bod tua 100 o bobl wedi rhoi ffilm i fewn, so dwi'n falch iawn yn bod rhan o fe. Ie, tyfu o fan hyn. Diolch yn fawr iawn i ti, Ruth. Ewch i mwynhau'r noson. Eiros, yr heddiw nôl a ti'n gyflym, a mae hwn wrth gwrs yn rhan o gyfle i Abertawe fod yn City of Culture fe maen nhw'n gael yma, ynddo fe? Maen nhw wedi cyrraedd yr rhestr fer, rwan, so 2021. So fel ni dweud, mae gobeithio fan allu ni adeiladu hwn, so dyn ni ddiolchgar iawn, mae'r cyngor Abertawe, a maen nhw wedi dod o'n bod hefyd diwedd munud ola, ond maen nhw'n gweld hwn fel rhywbeth nid dyfu, a fel ni'n dweud rhan llaw yn llaw efo nhw. Felly mae yn y calendar blwyddyn nesaf ar gyfer Gŵyl Ffilm arall. Edrych ymlaen. Diolch yn fawr iawn i ti, Eiros. Pob lwc ar yr ŵyl heno. Mae'r Prosecco'n llifo, wedyn ni bod pob yn enjoyo. Ni'n mynd i mwynhau yma hefyd, felly